Hari ini mau nyobain ketoprak Jakarta di Penyambungan. Katanya ini salah satu street food legendaris di ibu kota. Udah lama banget gak makan ini, langsung aja kita pesan dan ini lagi dibikinin. Isiannya ada ketupat atau lontong, bihun, tahu, toge, timun, kerupuk, telur, dan lain-lain. Siram bumbu kacang yang mendok dan manis gurih dari kecap manis. Ini dia udah datang, ternyata porsinya sebanyak itu. Langsung aja kita cobain. Bismillah. Rasanya enak, bumbu kacangnya pas banget, gurih, manis, medok, tercampur dengan semua isiannya. Dan kepedasannya bisa di request sesuai keinginan. Gak heran sih ini jadi favorit banyak orang. Overall ini worth it banget sih menurut aku. Buat yang penasaran harus banget sih nyobain kesini juga. Lokasinya di seberang jalan BRI Lama Penyambungan. Next nyobain apa lagi? See you!